مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا، وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد، صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. أرفع داني سبل ختم الرسل، مولاي كل جسم غبار ره کو بخشا، فرود وادي سينا. نگشت که مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou lokazion pou reyni dan bargah Ilahi, pou akonplir salatul Jum'a avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat dan so bargah. E par wasila Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul tou nou bann dwa. Amin, summa amin, ya Rabbal Alamin. Kouma tou mousalman, nou okouran, nou dan lemwa de Safar, e sa mwa moubarak la, li ena enn relasion avek Imam Nasa'i rahmatullahi alayhi. Imam Nasa'i rahmatullahi alayhi, se enn muhaddis ki inn raport plizier bann hadis, e li parmi Allah subhanahu wa ta'ala so banda ki ti res dan lobeisans Allah e so Rasoul, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Imam Nasa'i rahmatullahi alayhi finn gagn so wafat dan lemwa de Safar, dan 303 Hijri, 13em Safar, Imam Nasa'i rahmatullahi alayhi inn gagn so wafat. E sa osi, li ti bon pou nou kone kouma Imam Nasa'i rahmatullahi alayhi inn gagn so wafat, kan li ti pe propaz din al-Islam, sitan bann personn finn bat li, ziska zot finn bles so testikil. Imam Nasa'i rahmatullahi alayhi gagn so lamor. Alor, letan Imam Nasa'i rahmatullahi alayhi inn rant dan Lasiri, li inn trouv boukou bann personn pe rakont apropo Sayyidina Amir Muawiya rahmatullahi alayhi. Alor, plizier bann personn pe rakont apropo Hazrat Amir Muawiya rahmatullahi alayhi, me personn pa pe rakont apropo Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Alor, Imam Nasa'i rahmatullahi alayhi, kouma li nouvo, linn rant so lamezon, linn kolekt tou bann hadis apropo dan fazilat Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, linn vinn dan masjid, linn koumans rakont apropo fazilat de Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Letan li pe sit bann hadis lor mimbar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn personn finn debout, dir li, "O Imam Nasa'i rahmatullahi alayhi, to pe rakont zis dan fazilat Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, be apropo Sayyidina Amir Muawiya rahmatullahi alayhi, to pa rakont nanye?" Imam Nasa'i rahmatullahi alayhi dir, sa hadis de nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ni nou pou kapav azoute e ni nou pou kapav retire, me dan mo lintelizans, mo konn enn sel hadis apropo Sayyidina Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu. Alor, bann personn dan Lasiri inn panse ki Imam Nasa'i pe fer enn boufonnri avek zot, li enn muhaddis, li konn enn sel hadis apropo Sayyidina Amir Muawiya rahmatullahi alayhi, zot ankoler. Dan masjid mem, zot bat Imam Nasa'i rahmatullahi alayhi, ziska Imam Nasa'i rahmatullahi alayhi so testikil inn blese, ziska atraver sa maladi la mem, 13em zour Safar, Imam Nasa'i rahmatullahi alayhi gagn so wafat. Ki nou konpran atraver sa? Mem letan nou get dan lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan ou pou koz laverite, letan ou pou koz drwat, letan ou pou fer enn kiksoz drwat, letan ou pou propaz din al-Islam, touzour ou pou gagn problem avek bann personn. E sa, enn personn ki propaz din, li bizin expect sa bann kalite kiksoz la pou arive, Parski azordi, nou pou aprann enn soura ki nou apel soura Hamim Sajda. Dan sa soura la, li 41em soura dan Koran, an lord de revelasion, se 64em soura ki finn revele lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan Makka. Soura Hamim Sajda li kontenir 54 verse, e sa soura la finn desann dan Makka avan ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam li fer hijrat, li ti parmi bann Quraysh. Alor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, so lansegnman ti baze lor trwa pwin, e letan nou pou lir soura Hamim Sajda, nou pou trouve koumansman depi lafin, sa soura la koz vire tourne lor sa trwa pwin ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe propaze dan Makkatul Mukarrama. Alor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, dan sa lepok la, li ti pe montre bann personn kisannla Allah subhanahu wa ta'ala. Li ti pe fer bann personn rekonet Allah subhanahu wa ta'ala. Li ti pe montre bann personn ki vedir tawhid. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe montre bann personn pou kisannla nou fer lapriyer, pou kisannla nou fer ibadat. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, parmi sa trwa pwin, e sa soura la finn koz sa trwa pwin la, premie pwin, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe montre bann Quraysh, bann abitan de Makka, pou rekonet Allah subhanahu wa ta'ala. Li ti pe montre bann personn tawhid. Li ti pe montre bann personn pou kisannla nou fer lapriyer, vedir nou fer lapriyer, nou fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se premie pwin. Deziem pwin ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe explik bann Quraysh, bann abitan de Makka, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe explik zot ki vedir enn nabi oubien enn rasoul, ki so fonksion e ki so realite. E trwaziem pwin, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti pe explik bann abitan de Makkatul Mukarrama, enn mousalman, kouma li bizin konsider so lavi dan sa mond la. Vedir, dan enn lot mo, nou kapav dir kouma enn mousalman, li bizin amenn so lavi dan sa mond la. Alor, lavi lor dounia, se pa vedir ki nou viv kouma nou pe viv, inn ariv enn ler, nou gagn nou lamor, nou pou rant dan nou kabr, dan nou tom, nou pou kouver avek later e fini. Me Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li explik nou, li dir nou, apre nou lamor, pou ena enn zour kot nou tou pou rasanble ansam, kot Allah subhanahu wa ta'ala pou pran kont avek nou. Pou ena enn zour kot Allah subhanahu wa ta'ala, avek sak enn imin, li pou pran kont avek nou, ki nou finn fer lor sa later la, ki betiz nou finn fer, ki bon aksion nou finn fer, ki sadka nou finn fer, ki khayrat nou finn fer, vedir tou ou bann aksion, li pou et zwe devan nou, ki nou apel sa Yawmuddin oubien Yawmul Hisab. Pou ena enn zour kot Allah subhanahu wa ta'ala pou et kestion nou apropo sa. Alor, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, zis pou sa trwa pwin la, 13 ane dan Makkatul Mukarrama, inn explik bann abitan de Makka sa trwa pwin la. Trwa pwin esansiel dan din al-Islam. Sa donn nou enn ide, sa bann personn dan sa lepok la ki nou apel lepok de Jahiliya, oubien nou kapav dir bann lepok de barbar, avek boukou zefor ki zot ti pe konpran enn tipe. Me malgre tou bann insilt, malgre tou bann move, move parol, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn persevere, inn akonplir so mision. Parski dezane, dezane, sa bann personn la inn viv dan mem ideolozi, inn viv dan mem konsepsion, inn viv dan mem tradision, inn ale koumsa mem ziska sa inn anpire, inn anpire, inn anpire, inn ale mem. Ziska estati idol inn vini, ziska bann siperstision inn vini, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, amezir ki li pe gagn bann verse Koran, li pe explik bann mousalman, bann abitan de Makka, bann kafir moushrik, konsernan lord ki Allah subhanahu wa ta'ala finn done. Alor, letan ou lir sa soura la, 41em soura dan Koran, ou pou trouve kot Allah subhanahu wa ta'ala, li koz sa trwa pwin esansiel la. Koumansman mem, nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala li explik nou ki Allah subhanahu wa ta'ala inn anvway enn liv, e sa liv la, li enn liv de hidayat, enn liv de gidans. E Allah subhanahu wa ta'ala li met nou an gard dan sa liv la, inn desifre li, inn detay li pou nou konpran, pou mousalman konpran, oubien pou bann imin an antie konpran. Alor, letan nou lir soura la, li long, ena 54 verse, letan nou ariv deziem roukou, vedir apartir 18em, 19em verse, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Yawma yahshuru a'da Allahi ila an-nar, fahum yuz'aun." Allah subhanahu wa ta'ala li explik nou ki dan meydan Hashr, oubien kouma nou kapav dir dan meydan Hashr, letan pou fini fer zizman, pou pran sertenn bann personn ki pou et pini, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, e Allah subhanahu wa ta'ala inn servi enn term isi. A'da'ullahi. Vedir lennmi Allah subhanahu wa ta'ala. Lennmi Allah subhanahu wa ta'ala vedir enn personn ki'nn rezet lansegnman Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn amenn iman. Oubien enn personn li kone ki hak se la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, me atraver pares, atraver bann kiksoz, bann waswasa shaytan, li'nn rezet li. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, zour ki bann lennmi Allah subhanahu wa ta'ala pou et rasanble ver dife lanfer. Vedir zizman inn fini fer, e ena sertenn bann personn bizin rant dan dife lanfer. Allah subhanahu wa ta'ala dir, Allah subhanahu wa ta'ala ki pou fer letan zot zizman inn fini fer? Allah subhanahu wa ta'ala inn servi a'da'ullahi, vedir lennmi Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki'nn dezobeir Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Letan nou lir soura Yasin, nou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala, sa li pe koz apre zizman. Me avan zizman, letan nou lir soura Yasin, 65em verse, Allah subhanahu wa ta'ala li dir nou, "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Ki zordi, nou pou met enn sele lor bannla zot labous, nou pou met enn sele dan zot de lame, e Allah subhanahu wa ta'ala pou dir ki sa bann kiksoz la pou met sele dan nou. Sa avan zizman sa. Kifer? Pou ki rezon? Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir, parfwa arive pou sov zot lavi, oubien pou anbet kikenn, nou tir boukou bann pretex. Nou koz manti. Boukou, boukou mansonz. Alor sa zour la, avan ki pou fer zizman, Allah subhanahu wa ta'ala pou deza met sele lor sa bann kiksoz la. Allah subhanahu wa ta'ala pou met sele dan nou labous. Allah subhanahu wa ta'ala pou met sele plizier plas. Kifer? Parski dan sa ler la pa pou kapav trike, ni sa ler la pou kapav koz manti, ni dan sa ler la nou pou kapav modifie kiksoz. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li explik nou, li dir nou ki Allah subhanahu wa ta'ala, letan pou fini ziz sertenn bann personn, fini ziz zot, e Allah subhanahu wa ta'ala pou amenn zot kot a'da'ullah, bann pou rasanble zot, pou amenn zot ver dife lanfer. Alor, sa bann personn la, zot fini zize, me zot pou amenn kot, letan pou amenn zot kot lanfer, bann la pou ankor ena obzeksion. Bann la pou dir, sa zizman la, li pa zis, li inzis. Sa zizman ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pa bon. Zot pou ena obzeksion ladan. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li reponn zot dan sa mem soura. Mo'nn resit ou 19em verse, me dan 20em verse, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. Ki Allah subhanahu wa ta'ala dir ki azordi mo pou donn zot enn temwin, enn shahid, enn temwin, e zot pa pou kapav refit sa temwin la. Alor, bann personn la pou panse ki obzeksion, mo ena obzeksion, mo pa pou rant dan lanfer. Me Allah subhanahu wa ta'ala pe dir mwa, li pou donn mwa enn temwin ki nou pa pou kapav demanti sa temwin la. Alor, letan nou lir sa verse la, Allah subhanahu wa ta'ala, avan zizman, Allah ti met sele dan nou labous, Allah ti met sele plizier bann plas. Me Allah subhanahu wa ta'ala dir, apre zizman aster, Allah subhanahu wa ta'ala dir, ena zot zorey, zot lizie e zot lapo pou temwagne kont zot. Vedir zot lizie, zot zorey, zot lapo pou temwagne kont zot. Ki pou temwagne? Ki ou'nn finn fer dan sa mond la? Kouma ou'nn viv ou lavi dan sa mond la? Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, amenn enn kalite lavi dan sa dounia la ki ou kapav gagn sikse osi isi, demin ou kapav gagn sikse dan ou kabr, dan ou tom, e apre ou kapav gagn sikse dan meydan Hashr. Alor, nou pa pou kapav demanti Allah subhanahu wa ta'ala, kifer? Parski nou lizie pou temwagne kont nou, ena nou zorey pou temwagne kont nou, ena nou lapo pou temwagne kont nou. Alor, tou sa bann kiksoz la pou denonse ki aksion ki nou finn fer dan sa mond la, ki li ouvertman, ki li an diskre. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir nou aster, parski sa zour la nou pou dir ki later otan gran li gran, me azordi li pa temwagn nanye. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou so repons dan soura 99, ki zot tou, laplipar bann mousalman kone, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha." Allah subhanahu wa ta'ala dir, kan nou pou fer later tranble, kouma so tranbleman finn deside. Vedir sa later la pou tranble. "Wa akhrajatil ardu athqalaha." Allah subhanahu wa ta'ala dir, e later pou zet so lasarz andeor. Vedir, later pou temwagne ki, o Allah, enn tel, tel zour, tel dat, tel ler, ti fer tel aksion. Alor, sa later la pou temwagne. "Wa qala al insanu ma laha." E bann insan, bann dimoun, bann personn ki pou dir, ki finn arive la? Ki pe arive la? Lerla, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Yawma izin tuhaddithu akhbaraha." E sa zour la, li pou rakont bann informasion. later li pou temwin e li pou rakont bann informasion kont nou, ki tel zour, tel dat, tel ler, to ti fer tel personn so leker fer mal. Tel zour, lor later, to ti fer tel kalite pese. Tel zour, tel ler, tel kiksoz, to ti insilte enn personn san ki li merit sa insilt la. Pou ariv sa bann zour la kot later la mem pou temwagne kont nou. بأن ربك أوحى لها. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn inspir li koumsa. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Sa zour la, bann personn, bann dimoun, pou retourn ver Rab, zot Rab, Allah subhanahu wa ta'ala, separeman, e ki zot pou dir, pou ki zot montre enn a lot zot bann aksion, bann aksion ki zot finn fer isi. E samem aksion isi, kan nou fer, nou pa anvi nou prosin konn aksion ki nou finn fer. Me laba, noumem, nou pou rakont nou bann prosin bann aksion ki nou finn fer. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Alor, selwi ki fer dibien valer enn atom, alor li pou trouv so rekonpans. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. E selwi ki finn fer lemal valer enn atom, alor li pou et pini pou sa. Alor, later osi, li pou temwagne kont nou ki, o Allah, tel zour, tel dat, tel ler, li ti fer tel kiksoz. Alor, firamezir ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe gagn bann verse dan Makkatul Mukarrama, li pe explik sa bann kafir mushrik, li pe explik sa bann abitan de Makkatul Mukarrama. Alor, letan Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, letan li ti pe fer tilawatul Quran. Li ti pe fer tilawatul Quran dan enn kalite fason ki ti ena enn kalite lefe espesial ladan. Mem dapre bann riwayat nou pou trouve ki ena kafir, mem si zot pa'nn aksepte Allah subhanahu wa ta'ala, zot pa'nn aksepte kalma la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, me letan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer tilawatul Quran, zot ti pe sorti andeor zot lamezon, zot ti pe vinn ekout Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fer tilawatul Quran. Alor, kafir, mushrik, ti pe asize avek adab, avek respe, ti pe ekout tilawatul Quran. E sirtou letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer tilawat. Akoz sa, souvan, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer tilawatul Quran, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe plere. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "O mo ummat, zot osi, letan zot lir Quran, plere. E si zot pa kapav plere, fer sanblan ki zot pe plere." Parski ena bann kiksoz ki pou pase zour de Yawmul Qiyama, kot li pou nafsi, nafsi, li pou et dir. Mintnan, nou kapav tann li dan enn kote zorey, nou tir li dan lot kote zorey. Me sa zour la, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mem letan ou pou al kot enn nabi, enn rasoul, li dir ou, "اذهبوا إلى غيري", al kot enn lot. Azordi, pa pou kapav tir twa. Sa mama ki letan so zanfan plere, mem pe inport ki ler dan lanwit, li leve, li fer dile, li donn sa zanfan la, parski ki fer, li ena enn lamour pou sa zanfan la. Sa zour la, mama la pou dir li, "Al kot enn lot. Al get to papa. Al ver to mama, al ver to papa, al ver to ser, al to," sakenn pou dir, "Al kot so kamarad, al kot so zami." Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki fer tilawatul Quran avek enn plezir e avek enn adab, enn respe, ki komkwa sa se kalamullah. Pa personn so parol, se parol Allah subhanahu wa ta'ala. Me azordi, Li sagrinan ki fer tilawatul Quran inn vinn bien minim. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, enn lakaz kot pena tilawatul Quran, seytan li abit dan sa lakaz la. Dan enn lakaz kot pena tilawatul Quran, seytan li abit dan sa lakaz la. Mem dan enn lot riwayat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, amenn nour dan zot lakaz atraver tilawatul Quran e atraver salat. Alor, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer tilawatul Quran, ki ti pe arive? Ena boukou bann personn ki ti pe fer, bann kafir moushrik, ena pa ti pe kapav tann sa tilawatul Quran la, ki zot ti pe dir, zot ti pe fer bann tapaz. Zot ti pe fer bann bri. Zot ti pe fer bann kiksoz for, bann tapaz for, pou ki sa tapaz la, li pli for ki tilawat ki Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kot Allah subhanahu wa ta'ala, li explik nou dan sa mem soura, 41em soura, verse 26, li dir, "وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن." Ki sa bann kafir la, ki zot finn dir, zot pa ekout sa tilawatul Quran, zot ti pe fer bann tapaz initil. E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir pou sa bann kalite personn la, ena enn pinision bien sever kont bann la. Mem letan nou pou lir Quran, nou pou trouve Allah subhanahu wa ta'ala, li dir nou, "وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون." Ki letan ou pe ekout tilawatul Quran, ekout tilawatul Quran avek atantivman. Ekout Quran avek tou ou latansion. E kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pe rod dir ou atraver sa bann verse ki finn revele lor Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir sa pinision pou sa personn, pou sa bann kafir ki ti pe fer bann tapaz initil, letan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer tilawatul Quran, li dir sa, li pou enn pinision bien, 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 bien sever. Me aster reflesi, ou anpes enn personn fer tilawatul Quran. Oubien, enn personn pe fer tilawatul Quran, ou fer bann kiksoz initil pou deranz sa personn ki pe fer tilawatul Quran. Ou pou absoliman parey kouma sa bann kafir dan lepok Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kifer? Parski seytan pe tant li pou fer bann tapaz initil dan plas ki ou ekout tilawatul Quran. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, ou bann ami intim, ou bann kamarad intim, ou bann yar. Kouma dan langaz morisien nou dir, ou bann mam kole. Zour de Yawmul Qiyama, li pou dir, "Non, al kot enn lot, mo pa pou kapav sap twa." Enn sawab li pa pou donn ou, enn neki li pa pou donn ou, enn benediksion li pa pou donn ou, li pou dir ou, "Al kot enn lot, al kot enn lot." Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li explik nou sa. Li dir fer tilawatul Quran e konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala pe rod dir nou ladan. E Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pa fer zot lakaz vinn simitir. Alor, si zot pa anvi zot lakaz vinn kom simitir, alor fer pran labitid fer tilawatul Quran dan zot lakaz. Parfwa arive, nou vinn inpe tro sivilize. Nou dir, nou rant lor YouTube, nou met enn tilawat zwe, alor nou les li laba. Li bon dan so plas. Me letan oumem ou kapav fer enn tilawatul Quran, e tilawat ki ou pe fer, e seki sa personn la pe lir dan telefonn, li pa parey. Lalwa ki konsern ou, letan ou pe lir, li pa aplike dan sa CD la, oubien li pa aplike dan sa telefonn la. Ena plis baraka letan oumem ou fer tilawatul Quran. Mem Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, enn personn ki pe fer tilawatul Quran, par exanp, inn dir allazina. Alor, enn personn, li lir sa mo la, alor sak harf, li gagn so sawab. Me si enn personn, li pa pe kapav dir allazina otan vit oubien otan flian, li pou dir al, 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 allazina. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa personn ki tatonn, tatone la, li gagn double sawab. Enn, letan li pe fer tilawatul Quran, e deziem, li pe fer enn zefor pou lir sa tilawatul Quran la. Vedir li gagn enn doub sawab. Mintnan, letan ou lir Quran, ou pe lir Quran, ou pran Quran, mem ou pa lir antie Quran, ou lir enn soura, me bien, e ou konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala pe rod dir ou, sa li meyer ki ou lir antie Quran. Parski ena fwa, nou lir antie Quran sink fwa, sis fwa, 10 fwa, 15 fwa. Me lord ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou ladan, nou pa okouran nanye. Kifer, nou lir li zis koumsa. Me kan li pou fer enn lefe lor nou, letan nou aprann enn kiksoz e nou met li an pratik. Sa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa personn la, li pou gagn plis sawab, plis hasana ankor. Alor, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer tilawatul Quran, alor bann la ki ti pe fer, zot ti pe fer tapaz initil. Zot ti pe fer boufonnri avek Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Innal lazina qalu rabbuna Allah," ki san dout bann ki finn dir nou Segner, vedir nou Rabb, se Allah subhanahu wa ta'ala. "Summa istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika." E nou dir ki nou Rabb, nou, Allah subhanahu wa ta'ala, se nou Rabb, e pi nou dir, nou res ferm lor sa. Vedir nou res ferm lor kalma la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki pou arive? Bann anz, "Alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Bann anz desann depi lor lesiel, zot desann, zot vinn pran ter an dizan ki pa per e pa gagn sagrin e pran bon nouvel pou paradi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer wada avek zot, seki Allah subhanahu wa ta'ala inn promet avek zot. Alor, sa verse la, si ena de interpretasion ki bann mufassir finn dir, me kouma pena boukou letan, inshallah, apre, nou pou explik li. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah." Nou bann kamarad, vedir nou bann ami dan sa vi modern la, e dan leodela, e pou bann la, ena tou seki zot dezire ladan pou zot, e tou seki zot demande ena pou zot ladan. Allah subhanahu wa ta'ala dir, selwi ki fer kamaradri alabaz iman, avek taqwa, avek parezgari, mem pou sa mond la, zot fer enn kamarad avek enn personn akoz Allah. E dir sa kamarad la, li pou res intak depi zour de Yawmul Qiyamah. Me selwi ki fer enn kamaradri kom enn ipokrit, Allah subhanahu wa ta'ala dir sa si li ena enn pinision sever pou li. Alor, letan nou dir ki Imam Nasai rahmatullah alayhi gagn so wafat 13em zour Safar, 303 Hijri, ki bann mousalman finn bat li, finn bles li ziska so testikil inn blese, e atraver samem, li gagn so wafat. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li ti al Taif, sitan bann kafir finn bat li ziska so soulie inn plin avek disan. Alor, pe inport, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir dan sa semin din la, pou ena bann problem ou bizin fini prepar ou an avans. Alor, par exanp, arive, nou rakont enn dernie kiksoz epi nou arete. Dan enn hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, li ti ankor dan Makkatul Mukarrama. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ankor dan Makka. Parmi bann Quraysh, ti ena enn personn nome Uqba ibn Abi Mu'ayt. Uqba ibn Abi Mu'ayt. Sa personn la, li, li ti ena enn bon kamarad, e so kamarad ti apel Umayya bin Khalaf. Alor, sa de personn la ti de ami intim ant zot. Ena Uqba ibn Abi Mu'ayt, e deziem, Umayya bin Khalaf, zot ti de ami intim. Alor, Uqba ibn Abi Mu'ayt inn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo'nn invit mo bann kamarad, mo bann ami pou vinn manze kot mwa. Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo pe invit ou osi vinn manze kot mwa." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo pa pou vini tan ki to pa amenn iman." Alor, Uqba ibn Abi Mu'ayt, pou fini pli vit, li dir, "Ale, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo amenn iman." Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Si to amenn iman, mo pou vini e mo pou fer enn khoutba." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zour ki'nn arive, li'nn parti laba. Letan Umayya bin Khalaf, bon kamarad de Uqba ibn Abi Mu'ayt, inn okouran ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, profet de Lislam, pou vinn dan sa invitasion la, li dir, Umayya bin Khalaf dir, "E, o Uqba ibn Abi Mu'ayt, mo pa pou vini." Li dir, "To mo kamarad intim, pou ki rezon to pa pou vini?" Li dir, "Parski to'nn finn invit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." Li dir, "Be si to le mo vinn dan to invitasion," Umayya bin Khalaf dir, "Si to anvi mo vinn dan to invitasion, al maltret Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Al dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, depi azordi to pa pou swiv sa din la." Alor, pou fer Umayya bin Khalaf kontan, li'nn finn vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, depi azordi, mo kit to din. Mo pa pou swiv to din." Li'nn maltret Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ziska ki Uqba ibn Abi Mu'ayt inn kras lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Letan li'nn kras lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam lev so lame, li dir, "O Allah, tomem gete ki to pou fer avek sa personn la." Allah subhanahu wa ta'ala inn donn Uqba ibn Abi Mu'ayt enn tas lor so figir, ziska li'nn finn mor, li'nn res avek sa tas la. E letan li ti ankor vivan, bann personn ti pe evit li akoz sa tas la ti enn vilin tas lor so figir. Kifer? Parski li'nn finn kras lor Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, bann kiksoz ki konsern Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, il faut pas jouer. Bann kiksoz ki konsern sirtou pou Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, il faut pas rigoler avec ça. Sinon, Allah subhanahu wa ta'ala pou anvway enn pinision ki ou res avek sa pinision la depi ou lamor. Alor, Uqba ibn Abi Mu'ayt inn res avek sa tas la ki dimoun gagn degou avek li. Dimoun elwagne avek li. Kifer? Parski li'nn kras lor Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Samem Rasoul ki pe donn li bann klou pou amenn li ver paradi, samem Rasoul to kras lor so figir. Me azordi, si nou mousalman, nou pa pe fer sa aksion la, nou pe fer enn lot aksion par so parabol. Par exanp, nou dir masjid, moske, li lamezon Allah subhanahu wa ta'ala. Li ni pou mwa, ni li pou bann Morisien, ni li pou bann Magrebin, li pou tou insan, me an realite, li Allah subhanahu wa ta'ala so lamezon, Allah subhanahu wa ta'ala so lakaz. Letan, par exanp, letan ou alamezon, ou'nn rant dan twalet. Letan ou'nn rant dan twalet, ou kit vaz pou fer pipi, ou bann bezwin natirel, ou pou fer dan enn boutey? Poz mwa lakestion, mo poz mwa lakestion. Eski letan ou'nn rant dan twalet chez vous, à la maison, eski ou kit sa vaz ki ou fer ou bann bezwin natirel la, ou pou fer pipi dan enn boutey? Non. Me pou ki rezon dan masjid nou bizin fer sa? Pou ki rezon dan masjid nou ti fer sa? Par exanp, ou'nn finn fer sa, ou'nn met li dan enn boutey, dakor. Enn personn inn vini avek linz pou fer swalat. Li, li pa'nn trouve. Parski ena pipi, li pa zonn, li blan. Si ena personn inn panse ki sa petet delo, hein, ki'nn arive? Ou'nn finn gas so lapriyer, mem so linz, mem tou. Eski ou panse, zour de Yawmul Qiyama, ou pou responsab pou sa ou pa? San dout, ou pou responsab pou sa ki fer. Parski ou ki'nn finn fer sa konnri la. Ou ki'nn finn fer sa betiz la. Alor, parey kouma nou respekte nou lamezon, parey koumsa mem, il fo respekte lamezon d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, depi 4 mwa, nou finn dir ki lablision li ferme. Me malgre sa, nou ti pe donn bann lotorizasion, mem pa okler, an kasiet, nou ti pe donn zot bann lotorizasion al fer pipi, oubien al twalet, oubien al fer lablision. Me depi azordi, ni pipi ni lablision inn ferme ziska nouvel ord pou sa maladi la. Parski ki fer, dimoun inn per bann personn, bann mousalman sirtou, parski pa non-mousalman ki vinn dan lamoske. Se mousalman ki zot pa respekte. Ou'nn vinn dan twalet, ou ena ou fer bezwin, ena enn gro vaz, ki fer ou bizin fer dan boutey, ki fer parfwa ena dan linpos. Ki al fer dan linpos laba? Alor, nou mousalman, azordi, si nou tom dan labases, akoz sa bann aksion la. Azordi, si nou mal vi, akoz sa bann personn la ki nou mal vi azordi. Alor, letan nou, nou enn mousalman, nou respekte, nou bizin respekte nou vwazin. Par exanp, akote, ena enn konpagni. Responsab inn apel mwa, dir, "Limam, vien." Letan mo vini, ki'nn montre mwa, lablision ferme, isi dan masjid, zot pran boutey, zot fer lablision, zot kras lor so laport. Eski sa enn bon imaz pou nou mousalman? Non. Me pou ki rezon nou bizin rod bann sikann koumsa? Nou pa'nn vinn la pou lager. Si nou ena pou lager, ou res alamezon, se mie. Me dan plas ki nou fer bann betiz koumsa, se pli dan plas ki nou gagn bann pese, se bien ki nou res alamezon. Me parey koumsa mem, letan ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou enn ledikasion, li'nn donn nou enn konesans, li'nn donn nou enn din, seki vre, li'nn donn nou anviron 124 000 anbiya pou vinn montre nou sa din la, enn din ki fasil. Pou ki rezon ki nou bizin konplik lesoz? Pou ki rezon ki nou bizin rod sikann avek nou bann pros? Petet demin nou bizin sa bann personn la zot servis. Petet nou bizin kiksoz avek bann la, e bann la si bizin kiksoz avek nou. Me kifer akoz enn personn, tou mousalman pas dan mem pin? Akoz enn personn, tou mousalman mal vi. Alor, pou sa ki nou'nn ferm laport lablision e twalet, fer pran zot dispozision e pa 4 zour, pa 4 semenn. Sa anviron 4 mwa, nou'nn prevenir zot ki, o bann mouselman, fer lablision depi lamezon zot vinn, e parfwa ena bann ka exsepsionel. Me azordi, nou profite lor bann maladi. Ena enn personn, li malad. Nou konpran, li malad, li ena laprostat. Nou ouver twalet, nou dir, "Vazi." Me ena enn lot vini alaryer, li bien. Li ti kapav fer lablision lamezon. "Non, mwa si mo maladi. Mwa si mo malad." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki pa malad, li dir li malad, Allah subhanahu wa ta'ala donn li enn maladi pli grav ki sa. Me nou, nou pa pe kone nou, nou pe konplik nou lavi. Dan lespwar pou gagn Jannah, dan lespwar pou gagn paradi, nou fer sa mond la vinn lanfer. Alor nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou hidayat pou amenn enn bon lavi, parski sa later la, sa lapo la, sa lizie la, sa labous la, sa zorey la, pou et enn temwin pou ou zour de Yawmul Qiyamah. Alor, tou bann mouselman, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li gid nou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou hidayat pou amenn enn bon lavi dan sa dunya la e pou gagn nou lamor kom enn mouselman. E nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala ki eskiz sa personn ki finn fer sa la e donn li hidayat pou repanti, e komkwa li donn nou osi hidayat pou nou repanti. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من عرب.